maith. Blant Cymru, clywch fy nghri. Mae'r iaith Gymraeg eich angen chi. Dwi eisiau pawb i siarad iaith y Gymraeg am flynyddoedd maith. Blant Cymru, clywch fy nghri. Mae'r iaith Gymraeg eich angen chi. Darllenwch gyda fi am breuddwyd y Gymraeg. Iaith o ffrind a phlentyn a ffwglwr a'i wraig. Y Gymraeg, dwi eisiau pawb i siarad Gymraeg a bod yn falch o fanner y wraig. Dwi eisiau pawb i siarad Gymraeg am hi. Dwi eisiau pawb i siarad Gymraeg a bod yn falch o fanner y wraig. Dwi eisiau pawb i siarad Gymraeg am hi. Dwi eisiau i'r gynnig popeth yn Gymraeg. Beth? Popeth? Hyd yn oed chwaraeon? Yn sicr chwaraeon. Mae cynllun Sylifan yn gweithio, mae'r Urdd yn dechrau. Oi, oi! Cael siarad ein iaith mewn chwaraeon, cael siarad ein iaith yn glir. Cymru fam, dy iaith sy'n tyfu fawr. Cymru fam, mae hwyl i siarad am, a'r iaith yw ein gobaith. Cymru fam. Wahoo! Rita, wersychoedd, chwaraeon, mae pethau'n dechrau gwella. Wel, di hynny ddim yn ddigon rili, ydy e? Wel, dwedwch wrthon ni. Beth arall sydd? Beth arall sy'n mynd i gael ein gobaith i'r dyfodol? Eisteddfod? Eisteddfod! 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 Yn yr Eisteddfod, ie! A mae pawb yn gwybod uchafbwynt yr Eisteddfod yw y Cadeirio? Cogyr? Cystadleuaeth y gan actor? Na! Ciwio i'r toilet! Eisteddfod! Yn yr Eisteddfod, ie! Eisteddfod! Yn yr Eisteddfod, ie! Rhowch groeso i berfformiad cyntaf dydd. Y parti Cer Dat. Dyma ni wedi dod i'r Steddfod, yn ein sanau hirion gwyn, gwisgo gwyn hefyd wrth ganu, a bobion cenau fel hyn a fel hyn. Hyfryd iawn, hyfryd iawn. Dewch i ni gael troi ein sylw at cystadlaeth y cogyr sydd allan ar y maes. Rhowch ychydig bach o halen, bach o hwnna, bach o hwnna. Stop! Bach o halen, wedon ni. Does dim angen blender flashing, does dim angen ffwn sy'n ffab, does dim angen food processor i roi ffwrdd a bregethu.
Hei!